Mui buenes, güei tamos na Llocura de Mieres, en La Cla Invisible, pa falar de la novela Vies d'Elena Trexu Fombella. Les mios obligaciones yá les cumplo, los mios derechos reclámolos. Ye la novela qu'amuesa la necesidá propia y les ayenes en llucha lliteraria, de voz narradora. Esposición de causes perdíes y non de plena llucha, novela que suma, si se prefier llamala suma, porque tien ecoloxismu, feminismu, solidaridá. Elena Trexu, activista cultural, fundadora de l'Asociación Cultural Grupu Epona, ganadora dellos premios de poesía como L'Entregu, Vitalaza, de narrativa como Rellatos pa rapazos de l'Haya. Recomiéndovos abondo lleer esta novela, que tien frases como esta que voi lleeros a continuación. Camín de casa, nela barrenaba nes miseries humanes y como esi componente débil que tien tola humanidá pue carecer una influencia dañible.